mitte meil pärast ei hakka mu seda aega jooksma. Kaheksakümnendate lõpus tegelikult mina olen seotud ikkagi eelkõige ülikooli õpingutega, mis hakkas mul ülikooliste ajal alal 88. Ja sellel hetkel võib-olla esimesed aastat ma nii päris 80. lõpust ei ütlekski, et ma olin niivõrd kursis selle vilkama ja moodsama kunsti eluga, sest ma tegelesin rohkem sellise ajaloolase õpinguga. Aga küll aga 90. algusest on märgata, sest ma tõesti praegu võtame enda oma sellise mälestuse kohas, on märgata, et on tulnud suurem huvi kunsti elu varieerumise suhtes Tartus üldse. Tuleb terve rida selliseid huvitavaid tegelesi, kes lisaks siis eksisteerivale kunstimuuseumile, ülikooli kunstimuuseumile ja kunstimaja, mis oli traditsiooniliselt näituse kohad, tahetakse tuua mingit alternatiivi sisse. Noh, jah, tegelikult ütlen valetama. Kindlasti oli, jah, kui võtta nüüd esimene kunsti kauplus üldse, mis tehti Tartus, on ju Urmas ja Küllike, need tuvikesed teevad kunsti kaupluse Margi tänavale. Ja see aasta on 88 või 89. Siis see järel kindlasti teiseks võib-olla selliseks nähtuseks on Illegaardi galerii. Aga see tekib juba paralleelselt. Illegaardi need oma väljundi otsingud tekivad paralleelselt Rüütli galeriiga, mille galeristiks olen mina esimeseks galeristiks. Aga ma kronoloogiliselt olen ebatäpne, sest tegelikult veel enne seda eksisteerib Sini Mandri galerii. See eksisteerib praeguses Tartus sisuliselt Tartu kunstimuuseumi viltuse maja vastas. See ruum on juba läbinud nii palju igasuguseid erinevaid muutusi ja omanike ja funktsioone, aga kõigepealt on seal Sini Mandri kunstigaleri. Ja Sini Mandri on omamoodi Tartus kui galerii koha pealt rääkida. Ma võib-olla jätaksin täiesti sekundaarseks need kunstikauplused, mis paar tükki siin tekivad. Võib-olla nad ei olegi niivõrd dominantsed sellest kunsti esitamise koha pealt, kuna ikkagi peasihiks on seal kogu mõrts eesmärk. Siis Sini Mandri on jah selline küllalt mastaabse või ütleme sellise väga ambitsioonikas galerii. Tema näiteks ju korraldab ka Markole Kostebi näituse. Väga edukalt lähevad tema esimesed müüginäitused, praktiliselt tühjaks ostetakse apoteedemumisti näitus, mäletame väga hästi. Lombikat reklaamid tehakse selle galerii poolt. Ja noh, eks võib-olla siin jätke neid tõustu või tagamaid seletama, miks nii edukalt sellel hetkel kunstimüük läks. Üheks suureks põhjuseks kindlasti on ka rahaseis. Rula vahetub kroonivast 92 aastal. Ja enne seda inimestele tundus, et väga vahva on veel viimaseid kuulublased nii-öelda investeerida kujutavasse kunsti ja selle eri vormidesse. Samas ma võib-olla tegin praegu kommertskaleriidele või kommertspoodidele liiga, sest et kui ma praegu ise mäletan Urmast tuvikese galeriid ja kunstikauplust, siis ka nemad näiteks teevad vahepeal mingi pausid ajal selliseid isiknäitusi. Näiteks üheks küllalt selliseks skandaalseks näituseks oli rühmitus Lüliti,
ma arvan, et see oli Navitrolla ja Roosimäe üldse esimene paaris ülesastumine. Eesti kunsti esimene näitus üldse toimus seal. Ja seal toimusid veel mõneti teise päris tuntud graafiku näitused, aga võib-olla see lüliti on praegu, mis kirkanalt meil teada. Aga jah, siis kuskil 93, kui ma ise nüüd endale positsioonist räägin, siis märtsi kuust, veebruarist märtsist kutsutakse mind tööle Rüütli galeriisse. Ta asub siis praegu, asus siis seal, kus on Raekoja plats, Tartus ja Raekoja platsi ja mis tänaselt edasi, mille läheb Rüütli tänav nurk. See tõttub Rüütli galerii ja see ettevõtmine nüüd ei olnud era ettevõtmine, vaid see oli Artes, ehk siis vana Arsi kunstikombinaat, mis oli kogu aeg üle Eesti NSV-line ja see oli siis Tartu filiaal, aga need Ars läks kaheks lahku Tallinnaks ja Tartuks ja Tartu nimi muudeti Arteseks ja siis otsustab see kunstikombinaat teha kunstigalerii. Koht oli soodne ja igal juhul oli selles ka sellist hoogu, sest et nii soodsa positsiooniga galerii kohta täiesti keset Raekoja platsi linnaisade silma all veel siiamaani ei olnud tehtud. Sisekujunduse tegi Liivi Ehman, uhke mööbel telliti, ma mäletan, et ja algusest peale oli sellel hoidis silma peal ka pildlikult öeldes Raekoja hoonest toonane linnapea Ants Veetõusmäe. Kuidagi tundus, et nende loome linna esindusgaleriid. Ehkki asjad natukene minu arvates läksid teisite, aga võib-olla kui ma räägin selline vessimist. No jah, nagu ta oli. Aga alustab see galerii mais, juunis, ma ütlen valetama. Igal juhul alustab te Ilmar Maline isik näitusega. Ei tule. Nii et see, võib-olla oli see galerii ei tule natuke eksitus. Tegelikult oli teid Rüütli galerii, aga Ilmar Malin oli kuidagi sellel hetkel Tartu kunsti Grand Old Man, sürrealismi peaaegu et maaletooja, paragruppi vaimne liider ja siis oli igati loogiline, et mis seal salatas ei olnud minu valik, vaid see oli toonase kunstikombinaadi juhtkonna soov tundi, et mina teeksin esimese näituse Ilmar Malinist. Okei. Okay. Pärast seda järgnes seal terve rida igasugused kunstinäitusi. Leonard Lapin siis oli Ilmar Kruusamisik näitus seal. Kindlasti, mis mul meenub. Veel teisigi tegelikult päris sellised. Ma proovisin näituse valiku teha selliselt küllalt sellise ka noore ja ambitsioonika mehena. Siis olin just Tartu Ülikooli lõpetamas. Ma küsin vahele, et kas näituse programmi koostasite teie ainuisikuselt või seal oli selline ka võib-olla mingi nõukogu läbi? Noh, ma pidin ikkagi näitama oma plaane Artise juhtkonnale, aga ma ei mäleta, et mul oleks väga suuri kõikeid kõdarastasse loobutud nii-öelda sellepärast, et ilmselt see minu valik ei olnud ka kõige halvem. Kindlasti oli soov näidata tartlasi, seda, kuna neid kunstnik oli võtta Tartust, siis sai ka ilusti tartlasi vahele pikitud, vahepeal toodud ka Tallinnast tegelasi kunsti inimesi siia. Aga ma arvan, et tegelikult üheks kõige selliseks suuremaks ja ambitsioonikamaks ettevõtmiseks, mida me korraldasime koos Sinimandri ja toonase perenaisega, Sinimandri galerii perenaiseks oli Liivi Lippmaa, ka kunstiajaloolane.
piires, et me võtsime ka loomulikult nii Sinimandri kui Lüütli galerii, siis oli ka kunstnike majas, siis oli välja panekud viies kohas Sebra galerii, oli välja panek. Et igal juhul viis näitus paika oli, pärast seda toimus veel toonases legendaarses Michelot keldris. Suur punkett. Aga kui nüüd päris ausalt rääkida, siis sellega minu karjäär ka ütleda päris lõppes. Sellepärast, et meil tehti sellised iseloomade sobimatus kui kunstikombinaadi juhtkonna. Sest mis seal parata, galerii ei suuda kohe hakata hiilgama meeletu müügieduga, kui ta on olnud vähemalt pool aastat lahti. Aga ilmselt kunstikombinaatil, kes tegelikult oli ka juba lagunemises järgus struktuuraalselt ja kujutanud niisugust tervikut, siis neil oli vaja kuskilt saada tulemust, vajanduslikult paremat tulemust ja loodeti, kui ta ei tea natuke siin ilmselt galerii meeletu müügiedu peale. Aga arvestades sellega, et asja oli tulnud kroon, 92. aastal 93. juba teas galerii lähti. Inimesed olid väga uhked oma krooni üle, kuid hoidsid seda hoolega kapis. Ega siis pärast seda enam eriti kunsti ei osteta. Ja nii ta läks, seal oli veel ühel teisel asja olnud. Et ma ise omal soovil lahkusin seda galeriist, sest et minu noore mehe ambitsiooni, kui ma tahtsin loomulikult, ei oli kujundada ümber põhjalikult Eesti eelkõige alguses Tartu ja siis veel ka miks mitte Eesti kunsti maastik ja aga need ambitsioonid jooksid liivad. Okei, aga minu järgmisest tegevusest, kui ma endast räägin, siis järgmine on 95 aasta. 94 aasta ma käin korraks sellises veidras asutuses tööl nagu Tartu televisioon. See ei ole mitte Eesti televisiooni Tartu stuudio. Et see on eratelevisioon, vahepeal jagatakse televisioonidele hoolega litsentse, praktiliselt iga mees, mis tehendab televisiooni, hästi kumma ja aegli. Ja siis tekib tõesti üks sobiv paar, kes teeb siia AAS Tartu televisiooni ja siis me lähme sinna Mandri ja galerii põrenaisega kahekesi tööle. Ja teeme, ma arvan, 30 aastat ühte kunstisaadat, mille nimeks pandi mingi pärast läbi Molan Rouge'i või punane veski. See on üks kümnest saatest koos on saatesari Punane veski, kus siis me intervjueerime erinevaid kunstnike ja kunstikriitikuid ja otsime ikkagi noorte inimestele vastust küsimusele, mis on kunst. Et väga sellisest algjuurte juurde tagasi. Ma mäletan, seal on tõesti käisid kaamerast läbi nii Ants Juske kui Ando Kesküla, kui Siri Runge, kui Leonard Lapin, kui ikka väga suur seltskond toonaseid korfeesid. Ja kuna ajakirjandus levis 90. algupoole ikkagi väga palju sellised arvamusi, et Eesti kunst on sügavas kriisis, siis ma ütlesin ka küsimusele, et kas siis on Eesti kunst kriisis või ei ole ja nii edasi. See oli päris lõpus selline vahe etapp režissööriks, oli Vallamuust. Operaatoriks oli praegu ülikooli juures töötav Ove Maidla. Seltskond oli selline väga vägev, kes seda saadet siis tegid. Aga ma ei tea, kui on jäänud need salvestised, sest ma arvan, et Peeter Lindide peale sai see tehtud, aga mis neist pärast sai, ei tea. Nii et selle kunsti saata ambitsioon oli olla siis pigem ikkagi Eesti kunsti saada, ja Tartu kunsti saada. Et kuigi Tartu televisioon tootis seda, siis see oli selline laiu ambitsioon. Noh, ma ütlen, et arvestades, et ma olen kuskil 24 aastat vana, siis oli mul ikka tahtmine veel maailma emata, mitte ainult niimoodi Tartus nokkärgada, et tahtsin kuidagi suurem teada saada. Noh, see on enese kriitika või enese on ja torge. Ja siis sai see aeg otsa, sest et lihtsalt televisioon lõpumis ära. Kuidagi raha ei sai otsa nendel noortel tarmukatel tegijatel, kes tahtsid seda vahest Tartu televisiooni vedada. Televisioon on siis laiali. Ja siis on 95 aasta ja mina saan kokku, tegelikult ma olin mingi varasemalt tuttavad. Mina tänu oma
ettekujutuse ma tegin ka muusikute galeriid. Ja siis me otsustame, et Rüütli galerii käib pärast seda käest kätte veel. Seal on mulle liigut Makarova ja veel üks galerist, kelle nimi mul praegu ei meenu. Seal galeristid eriti püsivalt ühe koha peal kaua ei pidanud vastu. Kes teab, mis nende põhjus tuli. Aga lõpuks ju Rüütli galerii lõputab sellega, et tuleb Heiki Trolla ja Knavi Trolla ja siis teeb sinna siis juba oma kaupluse ja galerii. Mis ka edukalt mõnda aega teeb seal täiesti. Aga nüüd on see siis jäägitud läbi saada. Ma tõesti ei mäleta, kui ma Knavi Trolla lõpetas mõne, et ma tagasi on minu mõist küsimus, kas tasub veel. Ma ütlesin, et noh, ise tead, kui sa välja pead, siis tasub. Aga 95 me teeme siis ka hilis sügis. Me teeme enda ekoga ka sellise mõtte algatame, et teeme Tartu laste kunstikooli galerii. Ja Tartu laste kunstikooli galerii ja plombikalt avab ennast uhke happeningiga novembrikuus. Seda saab nüüd vähe kõrgemas järjekordselt kontrollida, mis kuupäev see oli, aga minu meest on meeles, et on novembris. Uhkel pööningul Jakobi mäe selles uhkes praegu korporatsioonile kuuluvas majas. Teeme me siis sellise suure happeningi. Ma mäletan, naisaktiks oli Merka Jääger, kelle pealt siis tehti igasugust. Värviti ja maaliti teda ja siis käis igavene uhke tüms muusika ja kõik oli väga rahul. Ja siis see galerii on selline heategevuslik, mitte heategevuslik, vaid ta ei ole tulutaotlev. Ja seetõttu ma arvan, et me tegime selles galeriis 5 aastat kuskil cirka olin mina selle asja juures seal vedaja koos Ennuga loomulikult. Et me suutsime teha päris huvitavaid non-profit projekte, mida muidu ilmselt kommertsgaleriidesse vastu ei oleks võetud, sellepärast, et see ei oleks tahes tahtmata, see ei oleks müünud. Aga seal tulevad päris huvitavad noored inimesed näituse plaaniga või näituseid tegema. Praegu isegi kõiki nimesed ei tule meelde. Galerii osalevus näituse tegevus alguses oli väga vilgas, et näitused vahetusid praktiliselt kas iga kuu või isegi vähema sagedusega. Et oli tore aeg. Ja mis seal salata, mits maha? Toonane kultuurkapitali, Eesti kultuurkapitali poliitik oli suure pärale, et ta toetas selliseid non-profit väikseid galeriisid päris eduliselt. Ja tõesti, no, päris uhked saalid, nagu seal kahed suured saalid all olid, me saime siin nagu uue valgustuse sisse, uued teitse kaasaegse galerii, näituse saali tehnika, saime sinna tänu kultuurkapitalile. Ja ma arvan, et mõnigi näitus oli päris hästi õnnestunud. Seal ei ole muidugi mitte ainult noored. Seal käisid ka vanad korufeed läbi ja rühmitised. Üks muusus, mis mul meelda tuleb, oli visarite rühmitus, kui ma tegin Tartu kunsti sellest popkunsti rühmitusest ühe näituse seal. Harku näituse Tallinnast ma tõin ära, nii et me tegime tegelikult koostööd, mitte ainult ise ei teinud mu plaani, mida kuvitavad tuli kuskil maja. Siis me tegime seda ka Kalju Põllu, oli kindlasti väljas oma töödega. Siis muidugi Laapin ma tõlesin, kui mulle meeldib, et me kõik igal pool, et ma näen pärast näitada. Siis ja terve rida noori, ma mäletan, see oli just osad noored olid need, kes pärast formeerus seal Pärnus Non Grata seltskond, skandaalipäikulised valgusest saadik. Aga ma arvan, et see galerii sai küllalt hea vastuvõtu osaliseks ja pärast mind see galerii, kui ma saalt ära lähen, erinevad asjaolude tõttu, mis seda aja nappus ja 96 lähen on tüüpe Tartu Kunsti Muuseumis ju tööle teaduriks. Et siis tulevad uued galeristid ja see galerii teemus seda edasi. Praegugi on plaanis, mu maja on tuli käest läinud nagu teise omanikuga. Aga ma saan aru, et praeguses Tartu Kunsti Kooli uues majas pandi ka alles üles koridorides üks näitus. Et Laste Kunsti Kooli majas. Ma ei tea, kas see nüüd jätkub, aga see ei ole kuskil kadunud see mõte. Kas on äkki galeriidega põhiliselt edasi, siis küsime üldisemalt. Aga te ju monteerite seda nii? Jah, sest see info on kokku, siis pärast tuleb loobis, siis me mõtlesime, et
Mm-hmm. Et laste kunstikoolis teete ka ainuke töötaja galeristi ametikohal, et galeriidi on suurem personali? Ei. Mm-hmm. Eks seal oli see õpetajaskond, nemad kõikisid alati nõuja jõuga ja eks me siin sisuliselt ikkagi endega väga palju kahekesi, kes oli toodud laste kunstikooli direktor. Mm-hmm. Siis me mõtlesime ja plaanisime neid igasuguseid aktsioone ja ettevõtmisi ja näitusi ja et kõik seal käis nii. Ja ma ei saa öelda, kui rääkida sellest Kulkast, ma rääkisin Kulkast positiivselt, siis ka Tartu linn on sellel hetkel vägagi soosivas allusisust positsioonis toetas meid raha. Et see võimaldas seal üht-teist korda saada. Programmi koostati samamoodi palju isikamiselt? Jah, ma arvan küll. Et kui muidugi tuli jälle mingisugune selline täht näitus või tegija, keda oleks võinud, siis enne ka kindlasti alati soovitas, et kuule, et vaatame, kes ta on niisugune, et teeks tõmast ka. Ma arvan, et ma diktaatori näen. Aga tegevuskunstitöö, see on hiljem. Kui 95 tulisid, siis kaks maad lahkusid? Kuski seal, jah. Mm-hmm. Eks see võib-olla see viimane pool aastat oli juba maailmine sporaadiliselt seal lihtsalt, et nagu juba kaugel seal selles. Ja teie ametiütis üle, kus oli parem? Ei mäleta. Ma ei mäleta, Andres Keil töötas, mis oli kohja. Äkki oligi Keil, kes võitis sellele. Tehnud teatada nii sellised. Jah, kusjuures ongi ilmselt, ma arvan, 99% kindel, et Keil tuli pärast. Aga kas korraldasite galeriistel mingid üritustesarju või põhirõhkalikegi näitustel? Näitustel põhiliselt, aga olid ka minu mõelest sellised nagu diskussioon, arutelulised õhtud seal ja mõned konsertid olid seal minu mõelest. Igal juhul muusika mängis pahatihti mitte ainult minu mõelest näituse ja avamise puhul, vaid olid ka mingisugused. Nüüd on nii palju meelest läinud, ma ei mäleta, kas need olid seotud lihtsalt kohe selle avamisega, et me kutsusime kellegi sinna mängima või oli see eraldaseisab mingi üritus. Ja. Aga milline oli siis laste kunstikooli galerii positsioon nagu kunsti välja? Et kas ta oli see prestiižne koht, sest see näituseprogramm vähemalt minule nagu tänapäeva perspektiivist alates tundub see väga sümpaatne, tundus väga professionaalne. Hilisem ajal ta tihti suhtub seisesse lastetöödureitusesse ja sellised professionaalse kunstnikud jäävad järjest arvemaks. Aga tolle ajal pigem just domineerisid see professionaalne kunstnik on. Kas see oli nii-öelda ihaldatud näitusepaiku aeg? Ma arvan, et kui ma käisin näiteks Tallinnas või kuskil mujal kellelegi ütlemas kunstnikule, kes oli juba nii-öelda nimetas või kuskil kunstimaailmas midagi saavutanud, siis ei ole mingi probleem teda saada siia näitusega. See võib lainukene näide sellest, et päris hästi võeti seda vastu. Muidugi, ma arvan, et 93. aastast alates juba hakkas tegelikult päris palju mängima rolli ikkagi Tallinna ja Tartu vaheline mingisugune. See on kogu aeg prestiižikam Tallinna Samba galeriis või siis Soorose keskuse juurde, mis tekib 93 hakkavad aineainete ja need näitused on suure tulked. Eks Tartu poole vaadati natukene, hea küll, kui aega jääb, siis tuleme teeme ära, aga ma ei mäleta, et laste kunstikooli galerii oleks olnud nüüd oluliselt madalama staatusega kui näiteks kunstnike maja. Seda enam, et meil oli ka see eelis, et me ei võtnud kunagi rinti, mida näiteks siis ajalda Rüütli galerii kohta, kes võitis rinti. Ja ma arvan, et nii mõnigi teine galerii võitis, see praegu, kes võitis rinti. See on ka arusaadav, sest ta oli ikkagi äriettevõte. Meie kohe rõhutatud arvus seda seda olla. Me suutsime ka aega ilmaselt, et ta ka olla. No, kui te peaksite tagasi mõtlema, millised näitused te tooksite välja selle galerii tegutsemise ajast, mis saab üldse olla sellised kuidagi eriti tähenduslikud või visarid, kindlasti. Harku, mis küll tuli Tallinnast.
mille koostamise juures ma ise ei olnud. Enn Tebava teeb väga huvitav esikliitus, kus ta paneb tõesti oma, nagu siis, minu mõnest, et see uue loominguga hakkab pihta või uue etapiga seal. Noh, võibolla Ennul oli see väga orgaaniline ka, et see oli tegelikult see Jakobi tänava lastekunsti koolimaja oli tema maja, nii et ta oli selle üles ehitamide võibolla tundi sellest saalides nii hästi, et aga ma mõletan, et see oli selline väga paljudele tuttavatele ja kunstitundjatele oli selline aha-efekt, et oo, mis see on korda saad, siis ta tahtiski hästi patriootiliselt sinna panna oma hinge sisse. Siis kindlasti laupinenäitus ka, aga see võibolla ei olnud. Seal ta lihtsalt tegi lastega palju nalja. Lasi Albert Trapeesh mille joonistada. Mäletan, see lastele väga meeldis, et keset olid suuret sellised paperid laiali laotatud. Ja kuna keegi ei tea, milline Albert Trapeesh välja näeb, siis tulid see väga viidav pildidel. Käest välkist pigurit. Aga kindlasti on seal on paar head fotonäitust. Ma arvan, et seda näituse plaani saab tegelikult päris hästi enda kohadest, mis on veel alles jäänud. Aga omal ajal, kui näitusi korraldasite, kui oluline see dokumenteerimise pool oli? Et kas kooliarhiivis fotomaterjali oli? Midagi me ikkagi alles hoidsime. Aga seal võib vist tekkida ka nüüd see olukord, et kunstiga kolis ja väga palju võis sinna kaduma minna. Aga vaieldamatult ja iga kord praktiliselt ma proovisin saada sinna kohale Postimehe. Nii et kui vaadata Postimehe, kes oli siis nii-öelda see Kristol reporter, kes kajastas kultuuri, ma arvan, et Raimo Hansen on praegu, ma arvan, et ta võis ka siis olla, et Einbrötsil näiteks fotograafina, kes oli siis tookord Postimehe palgal käis seal sagedasti ikkagi tegemas, nii et sealt võib kätte saada. Aga mis see salata, plakati materjali, polviku materjali peale ja mingisuguse suurema katalogi peale raha ei jätku, sest et nii palju siiski ei kui kulkale enda raha ei olnud, et ma oleks sellise asjad välja antanud. Nii et nad plakatid olid pigem tagasi hoidlikud sellised väiksed 3-4. Aga neid oli palju, ma panin siia sinna kunsti maie üles, aga nad ei taotlenud mingisugust kõrgema kvaliteeti. Teie alustate, olite esimene galerist, aga see asukoha valik, milles see tingitud, kas see Korint juba kuulus siis Aasile? Jah, see kõrval seal asus aastakümneid eksisteeris ju kombinatarsi kaupus. See, kus praegu saab siis lõvisülamide kõrtsemist pärast. Ja see oli nii-öelda Tartlas üks lemmik koht, kus saada osta kunsti kogu nõukogude ajalugusel. Ja heega siis see kõrvalnurk kuidagi ka väga loogiliselt anti, kui seal, ma ei mäleta, mis seal vabanes, mis ruumid seal pidid vabanema igal juhul kuidagi väga loogiline Tarsi kaupus ja siis oli ta juba Artase kaupus, et siis sinna kõrvalnurk. Mind lülitatakse sellesse protsessi asendades juba siis sisse. See oli kevad 93, kui kohavalik oli juba tehtud. Ja tegelikult käis juba umbes valgustite kujundamine, disainimine ja mööbli valmistamine. Ja mind kuidagi kaasati rohkem sinna just sellise näituste poole peale, mitte niivõrd tehnilise poole peale. Ehkki seda tehnilise poolt sai ka üks jagu seal tekkisid ikka. Mis saamise venitamised ja et, aga rohkem ikka põhjusest näituse poole peale. Ja seal te olite ikkagi ainult töötajad üle, et see ei olnud. Seal oli minul kaks abilist neiut, kes olid nii-öelda saali tüdrukud, kes aitasid seal näitus üles riputada ja selles mõttes ma ei olnud ainu galerist, jah.
pigem vist mõtled, juhatajaks, et oli sellest. Meil oli väike trükistõnuk ja siis nad istusid seal ja ütlesid neid mingi. Aga rahastamine tuli siis Arsilt või Artaselt? Ta tuli Arsilt, jah. Kultuurkapitali Tartu liit, et nemad ei toetanud? Kultuurkapital toetas, ma mäletan, kindlasti ainult konkreetset üritust, kui oli Mati Miiliuse kollektsiooni näitamise päevad. Aga ma arvan, et kultuurkapital toetas toona niipidi seda galeriid, et kunst, kes pidi maksma seal üüri, sai kulkalt toetust ja siis jälle, sai galerii kaudselt selle eest. Nagu tänapäeva siis saab. Jah, jah, jah. Aga kui te võtate Rüütli galerii ajaloo, nagu nii kaua, kui ta oli lõpuks opuks üleminemas, mis te selles perioodis tooksite välja? Või kuidas te seda galerii profiili üldse iseloomustate? Te nimeksite, et ta loodi esindusgaleriine, aga kas ta siis... Kas ta kandis seda välja lõpuni või taha? Ma ütleks nii, et Tartu linnal on olnud ambitsioon kogu aeg omada linnagaleriid. Tegelikult, mis on salata, oli seda siia tehtud. Et, sest et kunstnike liidule, Tartu kunstnike liidus on tänale kuulul üksule kunstnike maja, nad on alati olnud oma nišis. On tõesti koht, kus võib käia. Kunstimuus on hoopis teises bilansis, nii tehniliselt kui ka kogu oma selliselt kontseptsioonilt. Ja tegelikult Rüütli galerii oli üks selline koht, mida oleks võinud kujundada. Aga linnaisad on kuidagi see soov jahtus, ütleme nii. Sest tegelikult oligi vahepeal mõte ikkagi selline, et me oleme ikkagi päris linna oma ja teeme väga pidulike näitusi, sest hakkas ju näha olema ka hiljem, et kui Artas täielikult lagunes, sellest kombinaadist ei ole mitte midagi alles. Et siis ei olnud ka seal poolt toetust ja siis tuli virjeldada, ma saan aru selle galeriile. Ega ma ausalt nende järgnevate galeristidega eriti ei suhelda. Ma käisin aeg-ajalt seal näiteks tagamistel, et kuidas nad hakkama said, kuidas nad oma plaane tegid, see on nende kätte küsimus. Loola Liivut Makarova mäletan oli seal ja siis oli üks disainer, kujundaja, noormees. Näete leiud seal üles. Ürk, just. Ma trokku ma ei mäleta, kas see veel teda oli. Veel galeristiks. Ja siis lõpuks juba hakkas teda kogu suurult. Ma arvan, et peale Ürk. Sest peale mind tuli Loola. Ja kuidas nad seal eksisteerisid, ma ei tea. Aga mis puudutab üldse nagu sellist pikemalt juttu, kui me minna Rüütli galeriist laiemalt teema peale Tartu linnagalerii, siis ma võin ausalt öelda, et see Tartu linnagalerii loomine on veel korra päevakorras olnud. Aga ta ei ole mitte kunagi jõudnud, ei ajakirjandusse, ei kuhugi. Aga ma isiklikult olen rääkinud meie ühe linnapeaga, kes me mõtlesime, spordipoe peale, siis spordipoolt kolib sealt välja, see on päris Rüütli tänav lõpus. Praegu peaks seal olema mingi lastepäevahoid. Et see plaan käib korraks läbi, et see ruum on korraks vabaks, aga siis linn jällegi vaatab oma rahakotti üle ja seal tekisid juba mingid omanik õiguslikud suhted, et see oleks läinud natuke liiga kalliks. Plus see remondi seisukord oleks tähendanud päris suurt investeeringut, et see just ei korda. Ja ma ütlen, et see nagu lainetena Tartu linnagalerii idee ei ole kuhugi kadunud ja ma arvan, et ta tuleb mõni päev jälle päevakord ühel või teisel mingis vormis. Aga jah, Rüütli galeriile ambitsioon oli saada selleks. Aga kuivõrd erines oma põhimõttelt Rüütli galerii järgmine uhu galerii? Kas see oli midagi totaalselt teist või ta proovis jätkata mõnes mõttes seda esindusgalerii funktsiooni? Ma arvan, et kommertspool oli seal oluliselt tugev. See oli väga vajalik Heiki Trollale. Ta pidi kuidagi elu jääda. Ja eks kui kunstniku härra ise on asjaomanik, siis te, mis te ise arvate, te näete seina peal ikka natuke, et kunstniku härra tõid rohkem kui keskmiselt. Ta pidi ka ennast. Ta läheb ikka järjest kaupluseks rohkem ära, et kunstipoeks.
tähtsus on näitsed iga järjest aastat. Jah, Plus juhtub ju see, et kuna enne kuulusnes Rüütli galerii oma ruumiplaanilt ju kahest suurest saalist, siis praegu juba Marmo Nobu galerii alguseks oli see optika tulnud sinna kõrval saali sisse, nii et sealt oli juba sein vahel ja ta oli Marmo Nobu kolmandik, mitte poole tõrve väikse. See avarest oli ka kahe suure avara saaliga galerii. Ma ei mäleta, kui optikas on puhut sinna sisse. Juba sellega tõttu sa minetad oma väärtust, kui sul on ruumi tõne. Ma võtaks äkki niimoodi järjest näituse paiku läbi, et ma ütlesin näiteks märksõna Illegaard galerii ja siis teks, et räägite, et see ei pea olema nii süsteemne, sest ma saan aru, et teile ise olnud niimoodi seal sees, aga lihtsalt, et talletada mingit teadmist, mis et võtaks äkki, et Tartu fotokeldade Illegaard, et mis on nende siis nüüd roll ja mis, põhimõtteliselt, mis teile lihtsalt kõik Illegaard oli tore koht, mitte midagi olla ütle. Ma arvan, et ma olin ise veel Illegaard esimese näituse koostumise, kus me tegime mingi väga kummalise näituse tapeetidest. Kujundasime kunagi kärime ja üle mingis mõni tapeeti, siis me panime nendest sigrimikiri sinna kokku. Ja see oli väga heemlik, vahva seltskond, kes seal toimetas ja kes seal käisid kaasa elamas kogu sellel üritusel. Sest et kui pärast hiljem sa lähed, saab oma märgilise tähenduse just selle jazziklubi ja kohviku ja selle järgi. See alguses ongi ta tegelikult fotogalerii ja selline registreeritud juristi galeriina ja mõnda aega. Ehk juba tekib väike kohviku nurk, kus siis saadakse istuda mõne tooli nurga peal. Ja aga pikka aega tehakse seal päris edulisi fotonäitusi. Kas nüüd just see kelder ja see valgustus oli kõige sobivam, aga pigem just ikkagi siis juba foto täidata seal. Ta täidab oma funksiooni täiesti. Pealekauba Sirje Ginteri tegevus ja kõik see oli selline vahva klubiline üritus. Sealt ka väga loogiline, et kuna seal oli selline orgaaniline, sibiline, säblimine, et sealt kujuneb kohvik välja, mitte ta ei lähe kuskida mingis voo. Kõrgemalt suurt galeriiks või ta pigem läheb sinna suunda, sest seltsi elu läks järjest vilkamaks ja vilkamaks algendris oli näha, et on tagumine aeg teha kohvik veel juurde. Ja vahe kui eksisteeriti niimoodi, et tegelikult ühes saalis on rangelt ikkagi näitus, teises saalis on kohvik, alles hiljem tuleb siis see kokku. Ei, ta on väga oma koht olemas. Ja peale kaupa see on koht, kus sündisid, ma arvan, väga paljud ideed, sellepärast, et terve Tartu ärksam kultuurseltskond kolis ju ülevalt püsirohokeldrist alla rõid või sinna Illegaardi. Et seal arutati ka kindlasti palju asju. Mitte kõige pidanud seal kajastuma, vaid see võis kajastuda kuskil mujal omad ideed. Et ta on oma koht muidugi. Nii et see üleneb Tartu fotokeldrist Illegaardiks ei ole nii-öelda selline põhimõtteline omanike vahetus, et lihtsalt mingi hetkel siin muud hakkama nime? Ei, Sirje Ginter, ma olen nagu aru saanud kogu aeg seda. Lihtsalt võib-olla ka elu kuidagi dikteeris oma ja võib-olla eks see soov selle parma kohvikuks elikki, mitte ainult temal, või ta nägi seda ka juba spontaanselt Eesti inimeste pealt, kes seal koos käisid, et seltsi oli seal koondus ja tal oli tõesti üks lööv saal oli vaba, kus ta hoidis lihtsalt ehituskola või pakke, et see oli väga lihtne tühjaks teha paar lauda sisse ja oligi juba kohvik toimis. Ja see ruumi plaat on sama nagu ta tänapäeval? Natukene on teda muudetud, midagi väga suurt seal kinni lahti ehitatud ei ole, aga natukene treppikäigud ja kõik laias lastus kinni. Ütleme lettid, aga nendega on seal muudetud natukene seal. Ma tantsid välja ka oma sellist auhinda või preemia. Jah. Äkki räägite natuke sellest, mis oli sellega oli? Ei tea nii palju sellest. Küsige Enrico Lavistu käest. Ja mõtlen, et võib-olla ka selles mõttes, et mis roll löödanud. Et kui prestiis näiteks oli seda saada, kui suur tunnustus oli ja kas see jäädi? Ma isegi tea, mis kriteeriumid tuli seda välja, et ilmselt aasta tegi Tartus või midagi sellist. Aga ma mäletan, et nendel üritustel on käigus, kui seda jagati. Aga ma arvan, et Enrico on parem rääkija selles mõttes, et tema minu mõnest oli ka paradiste see, kes jagas. Ja ma ei ole, võib-olla oli seal ka mingi komisjon taga, ütlen valetanud. Okei. Et aga
kui võtta edasi, et võtta see külgaleri legendi, Y-galeri, et äkki räägite sellest kohast, et Küll ja Y-iga ütlen ausalt puutunud, olen vähe kokku ja aegajalt näitusi vaatamas käinud, kui olen läbi astunud sealt legendigalerii, kui teda pidas vahel kui Matti Miinus, kui oli seal kohvit legend, siis mulle veel legendigalerii muutsima natuke rohkem isegi. Y-galerii, kui olen ülikooli mingisuguses sellises riigis, siis ma olen puutunud ka vähem. Ta on omamoodi nähtus selles mõttes, et no jällegi, Y-galerii puhul jällegi võib-olla oli natukene sellist ambitsiooni, et äkki temast kujunud selline linnagalerii. Võib-olla ma natuke utreerin, võib-olla ma natukene ise mõtlen juurde, aga ma olen tundus nii, sest jällegi tegemist on non-profit ettevõtmisega. Et selge on see, et kui asi on ainult 100% kommertstasemel ja rajatud, siis väga raske on seal puhast kunsti näidata. Aga seal Y-kis on olnud päris head näitused, aga ma arvan, et siin on palju kõrgemad inimesi, kes Y-galerii näitused laadist räägivad. Matti? Või teeme korraks pausima, ma saan ühe tõrgu. Seerib sellise kunsti, non-profiti ja kunsti poeva. Ja päris huvitavad näitus, et see on toimunud praegu tõesti nimed asjad ei tule meelda, aga näitus võimusele meeldus. Ja siis ka, kui minnakse edasi sinna Jakobimäe all, ka seal, vähemalt mõletan, esimest näitust oli antiseppeti kuus kultuurid näitus, see oli super. Et seal tõesti oli juba sellist hõngu, et ta on midagi enam kui lihtsalt. Tal oli oma, et ruumiplaanilt oli ka mõigi nurk. See võttis inimest vastu, mis sisse tuli. Edalt edasi ta läksime galeriisse, kus oli puhtalt välja säänud objektid. Et ei ole nagu, ei seganud mingisugused vitriinid või taotuslikult oli midagust galeriid. Ja kahjuks muidugi jah, nagu läks selle ühel teisel põhjusel. Ma arvan, et seda on küll Janssen, kes palju parem küsida. Miks ta kolis, kas seda oskutada? Jah, seal tekisid omaniku probleemid. Sest et see Sepra galerii ruum ei olnud muud kui riidi ruum, mõelest Petri mäes. Ta on juba muidustuskaitseliselt nii tähtis maja ja üks riimus otsustas, et ta ostab selle maja ära. Aga võib-olla küsilt edasi, kuidas siis seal hakkas tegutsema Tam-Tam Dams, et kas te selle tegevuse vajatumusid, see on täiesti selline must maa? Must. Ei tea. Sellest pärast kõige.